Arna Sif, þú ert leikja hæst í Evrópuleikjum hjá Þór Káa. Misti samt að fyrir leiknum við Wolfsburg vegna meiðsla, en þú ert komin til Þýskalands. Hvernig staðan? Staðan bara fín. Ég svona betri en síðast allavega. Ég veit ekki, ekki 100 kannski, en ég hérna gerir samt mun samt gera mitt besta í að hjálpa liðinu. Þannig að staðan bara svona nokkuð góð. Hvernig líst þér almennt á verkefni fyrir liðið, gegn þessu liði, 1-0 undir og kannski alltaf möguleiki? Já, það bara, mér líst rosalega vel á þetta. Fyrirfram vorum við að búa að afskrifa okkur bara leið og var dregið, sko. En við náum góðum úrslitum heima og þú veist, það allt hægt í þessari íþrótt, við vitum það alveg. Þannig að 1-0, hérna, það ekki neitt og við þurfum bara að eiga okkar besta leik og jú, það sannlega alltaf að falla með okkur, en við erum bara að vona það. Þú skoraðir á útivelli gegn stórliðum 2011 og 2013, gerirðu það ekki bara líka á miðvikudaginn? Já, það virðist bara að vera orðin hefð, þannig að við breytum því ekkert á miðvikudaginn.